Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 1, a neu 7 pan 11 ciang. Ama tangkona in, "Kei sangin a vanglianzaw khat ka nungah hong pai ding hi. Kunin ama khedap khaute a sutsak ding nangawnin ka kilawm kei hi. Keimah in note tui tawh kong tuisawp hi. Ahi zongin amah in note Kha Siangtho tawh hong tuisawp ding hi," ci-in a tangko hi. Tua hunin Galilee gam Nazareth khua panin Jesu hong pai a, Jordan gunah John tung pan a kituisawp hi. Tui sung panin Jesu a thawhtoh laitakin thakhat thu-in van kihong a, ama tungah vakhu bangin Kha Siangtho hong kum a mu hi. Tua laitakin vantung panin aw khat hong ging a, "Nangmah in ka lungnopna, ka it, ka tapa na hi hi," a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.